Baengh orn mienh muoz-doic, ih hnoi yie aengx cuotv daaih gorngv diuh loz-hnoi gouv bun doic lomh nzoih muangx oc. Mv diuh gouv naaiv se heuc Juv Dorn Yaangh Gouv. Loz-hnoi naaic maaih norm laangz, maaih i muoz dorn, la'buo nyei diex maac yaac daic nziouv mi'aqv. Ninh mbuo ganh i muoz se daaih gan doic hlo daaih hnangv. Faix nyei naaic la'buo i muoz la'buo daaih doh doh naanc naanc nyei yiem. Ninh nyei youz mv dauh naaiv yaac hnyouv longx nyei. Maaih ninh nyei gorx dauh wuov yaac hnyouv hemc haic, hnyouv mv longx yietc deix wuov. La'buo nyei diex maac yaac m'daaih maaih lingh ndeic bun ziangx ninh mbuo nyei, liouh jienv lingh ndeic bun ninh mbuo zoux. Lungh hnoi naaic ninh mbuo i muoz m'daaih gan doic mingh zoux liangx zoux ndeic, yaac m'daaih haih zoux duqv gaux daaih nyanc aqv. Ninh nyei gorx m'dauh naaic se gengh hnyouv mv longx yietc deix. Ninh nyei youz se yaac faix nyei hnangv, mv gaengh hlo camv. Mv baac haaix zanc zuqc yaac m'daaih oix bun ninh nyei youz kuei jienv. Ndorm muonz nyei gong, liangx-ndeic nyei gong mv baac yaac m'daaih kungx nor oix douh bienh bun ninh nyei youz ganh zoux camv hnangv. Maaih hnoi naaic ninh nyei youz zuqc mingh zoux ndeic nzuonx. Ninh ganh gan jienv jauv mingh zoux gau ndeic se yaac huaangx aqv, yaac gan jienv jauv nzuonx. Ninh nyei gorx yaac lueic mv mingh hnoi aqv. Ninh nyei gorx ganh yiem biauv nziaauc hnangv. O, ninh youz ganh biou jienv hnaangx mingh wuov ndiev ndeic mingh zoux ndeic. Zoux gau huaangx aqv. Ninh yaac gan jienv jauv nzuonx taux naaic ndaamv-jauv se taux ndorm naaic maaih diuh ndoqv nor. Maaih norm horngz maaih diuh ndoqv naaic ninh cingx daaih buatc maaih dauh juv dorn nguaaz yangv wuov, gan jienv naaic jauv yiem ndau lopc cuotv daaih. Ninh mangc mangc mv dauh juv dorn yaac ninh yaac korv-lienh nyei. Mv baac ninh taux naaic buatc dauh juv dorn naaic ninh yiem naaic, jomv dauh juv dorn naaic ciouv ciouv haaix nziaauc piun piun dauh juv dorn. Ninh hnamv daaih nziex naaic mienh nyei juv dorn naaic maaih ziouv nyei mv bei naaic nziex mienh nyei juv dorn naaic dorngc jauv mingh naaic. Ninh yaac mv gamh zorqv m'daaih juv dorn dorh nzuonx. Mv baac aengx siangx naaiv ninh nzuonx aqv. O, m'daaih juv dorn daaih yaac gan jienv ninh mingh, zuqc jienv ninh nyei gu'kuotv gan jienv ninh mingh hnangv. Ninh mingh mbiaangx haaix ndau naaic m'daaih juv dorn gan jienv ninh mingh mbiaangx haaix. Zoux gau ninh yaac se daaih mv lanv liv aqv. Ninh nzuonx yaac daaih ga'lanv liv gan bun daaih juv dorn gan jienv ninh nzuonx. Nzuonx gau taux biauv loh, daaih juv dorn se gengh gan jienv ninh mbiaangx biauv daaih. Taux biauv daaih ninh yaac korv-lienh nyei, taux biauv daaih ninh mingh mbienv hnaangx, mangc gaax maaih hnaangx naamx nor ninh zorqv daaih bun daaih juv dorn nyanc. Zorqv duqv deix hnaangx naamx bun daaih juv dorn nyei naaic nyanc liuz aeqv, juv dorn se gengh daaih kungx daaih nor deix gan ninh hnangv. Maaih ninh nyei gorx dauh wuov yaac juv dorn yaac ndongc haaix nyei yaac mv oix. Mv baac ninh nyei gorx dauh naaic yaac m'daaih ziangh ziangx mv oix juv dorn. Buatc ninh nyei youz dorh jienv juv dorn nzuonx mingh aeqv, ninh yaac m'daaih nyau jienv hiemx aqv. Naaiv mbuo ganh yaac zoux mv gaux mbuo ganh nyanc. Meih fungc nor deix dorh m'daaih juv dorn nzuonx daaih naaiv daaih laeh, naaic mbuo fungc maaih haaix nyungc bun ninh nyanc laeh. Njongh dorh guangc haaix ndau mingh hnangv, mv bun an naaiv biauv. Yiem naaiv mv maaih haaix naaiv bun ninh nyanc. Deix zuqc taan hnaangx naamx bun ninh nyanc hnangv. Laanh feix haic, mv dungx bun yiem. Ninh nyei youz korv-lienh haic nyei ndongc haaix zungv tov ninh nyei gorx bun ninh uix daaih juv dorn, deix yaac aengx gan mbuo zuov biauv, gan mbuo goux biauv mangc biauv. Heuc tov ninh nyei gorx mv dungx heuc ninh dorh m'daaih juv dorn guangc. Tov tov gau se ninh nyei gorx yaac m'daaih eix nqoi mingh. Naaic lungh donx naaic ninh m'daaih laengz jienv ninh nyanc gauh zoqc deix. Ninh liouh deix bun ninh nyei juv dorn nyanc. Laengz jienv ninh nyei gorx cingx daaih tongx ix daaih. Mv zuqc siangx se ninh Lungh hnoi ninh mingh zoux gong naaic dauh juv-dorn yaac mv daaih gan jienv ninh mingh. Ninh mingh haaix ndau nziaauc, juv dorn yaac mv daaih gan jienv mingh aqv. Faaux faaux njiec njiec, mv dauh juv dorn daaih gan jienv ninh hnangv. Mv dauh juv dorn naaiv se gengh yaac guai haic nyei, yaac haiz ndongc haaix nyei muangx gorngv. Mv dauh gu'nguaaz dorn naaic ninh heuc zoux haaix nyungc, dauh juv dorn naaic yaac mv daaih haih muangx gorngv nyei. Mv huon gorngv mingh ndau huon njungx huon ngaatc mienh nyei saeng-kuv fai haaix nyungc naaic ninh yaac mv haih hnangv nor. Yietc heuc hnangv ninh yaac daic aqv, fai se yietc heuc hnangv ninh yaac gamh nziex nyei. Yiem gau naaic se mv dauh dorn yaac hlo deix aqv. Dauh dorn nyei gorx naaic yaac mv daaih aengx benx houh saeng nyei. Dauh dorn nyei gorx naaic ninh cingx daaih mingh lorz duqv dauh auv daaih longc gan ninh yiem jienv. Mv nzunc siangx naaiv se laaic se ninh maaih jienv nyaam maaih jienv gorx, ninh yaac mv zuqc nangc kouv nor. O, mv hiuv duqv se ninh gorx mingh lorz duqv dauh auv naaic se daaih gengh kouc gau aqv. Daaih haaix nyungc yaac mv daaih nor deix nziaamv, haaix nyungc yaac nor deix daaih mv haih hnamv deix yietc deix ninh nyei youz. Haaix nyungc yaac mv daaih hnangv jienv ninh nyei gorx nor hnangv, aengx gauh deix mv ndongc ninh nyei gorx longx. Lungh hnoi naaic la'buo i hmuangv daaih ziangh hnoi yiem biauv hiuv duqv nziaauc hnangv. Heuc ninh nyei youz mingh zoux gong zoux liangx, zoux lingh zoux ndeic daaih uix la'buo. Duqv camv duqv zoqc la'buo daaih yaac nzaeng nzengc aqv. Hnangv naaiv zungv daaih gorngv la'buo nyei hnangv nor. Lingh daaih la'buo i hmuangv ganh nzaeng jienv la'buo ganh zoux, zuangx mbiauh zuangx hueiv daaih la'buo ganh longc. Maaih i nzong ndeic, maaih nzong se ndeic-junc, maaih nzong yaac ndeic-jaeqc. Ndeic-junc nzong naaic, la'buo i hmuangv naaic la'buo yaac mv daaih nzaeng jienv la'buo ganh zoux aqv. Ndeic-junc naaic se zuangx haaix nyungc yaac benx haaix nyungc, zuangx haaix nyungc yaac duqv nyanc nyei. Maaih nzong ndeic-jaeqc yaac mv daaih nzengc mv la'bieiv dorn, nzengc sai-ziou camv hnangv. Zuangx haaix naaiv yaac mv benx. Nzong naaic la'buo cingx daaih yaac heuc ninh nyei youz mingh zuangx nzong aqv loh. Heuc zuangx nzong daaih se duqv camv duqv zoqc daaih la'buo ziangh biauv daaih juangc jienv nyanc. Ninh nyei youz se yaac mingh zuangx ziex hiaangx zuqc zuangx mv duqv haaix naaiv, zuangx mbiauh yaac mv benx, zuangx ga'maeqc yaac mv benx. Maaih hiaangx naaic ninh yaac zorqv ndiangx-ndoih mingh zuangx jienv. Zuangx ndongc haaix nyei kouv setv mueiz yaac mingh baeng yaac mv duqv haaix naaiv nor camv haic nyei, duqv ndongc haaix zoqc hnangv. Ninh hnamv ziangx aeqv, o, nzunc siangx naaiv, ninh gorngv mbuox dauh juv yaangh naaic, mbuo zuangx gau mv cun ndiangx-ndoih aeqv, yaac duqv zoqc haic mv duqv camv. Naaiv dorh jienv nzuonx mingh m'daaih aengx zuqc gorx mbuo, nyaam mbuo, da'nyau jienv mbuo i dauh hiemx aqv nor. Zien baeng gau se daaih duqv ndaamv-jui ndiangx-ndoih hnangv. Nyiex jienv taux biauv aeqv, daaih aengx zuqc ninh nyei gorx ninh nyei nyaam nyau jienv hiemx aqv. Nqemh ninh nyei youz mv haih zoux nyanc. Zuangx haaix naaiv yaac mv duqv haaix naaiv, zuangx haaix naaiv yaac mv duqv siou, yaac mv duqv camv duqv zoqc haic nor. Ninh nyei youz cingx daaih gorngv, Aav, naaiv gorx mbuo aac, nyaam mbuo aac, naaiv ndau gengh se gengh mv benx. Youz zungv longc qaqv nyei, zungv maaih hnyouv zoux longx nyei, mv baac aeqv, ninh gengh zien mv haih zuangx duqv benx haaix nyungc. Naaiv ndau ba'laqc jaic haic nor. Ninh gorx mbuo gorngv, Ov, naaiv nyungc meih mv haih zoux hnangv. Meih mv maaih banh zeic hnangv. Ninh nyei gorx ninh nyei nyaam nzunc siangx yaac hnyouv hepc aqv, yaac oix hnamv bun nqoi. Bun nqoi daaih heuc ninh nyei youz ganh yiem, mv juangc la'buo nor. Ninh gorx cingx daaih gorngv wuov nyungc naaic, ninh mbuo zungv taux ziangh hoc hlo aqv, bun jaa bun nqoi aqv. Heuc ninh nyei youz mangc gaax ganh yiem, ganh cuotv mingh yiem, mv juangc la'buo yiem aqv. A'hitv deix la'buo aengx duqv gu'nguaaz daaih yiem mv njiec, zoux mv gaux nyanc, heuc ninh nyei youz ganh cuotv mingh yiem nor. Ninh nyei nyaam yaac cingx daaih mbuox ninh nyei youz, heuc ninh nyei youz ganh mingh zoux norm biauv yiem huaav m'nzong ndeic-jaic naaic. Camv zoqc aeqv, heuc ninh nyei youz ganh zoux m'deix ndeic-jeic naaic duqv camv zoqc, ninh youz ganh mangc jienv longc naaic duqv camv duqv zoqc ninh youz ganh nyei aqv. Maaih nor loz-biauv naaic se m'daaih yietc gau la'buo i hmuangv la'buo goux domh mienh la'buo kouv nyei, la'buo mv bun ninh nyei youz. Haaix nyungc biauv naaic se jaa-dorngx yaac m'daaih maaih nzoih nyei, maaih gaux duqv longc nyei, mv baac la'buo mv bun yietc deix ninh nyei youz. Ninh daaih ninh nyei nyaam naaic daaih gorngv zaqc mbuox ninh nyei youz. Ninh mbuo mv bun haaix naaiv ninh nyei youz. Heuc ninh nyei youz oix longc nor se ganh cuotv mingh ganh zoux hnangv. Ninh mbuo mv bun haaix naaiv. Yietc sung zouc ninh mbuo zungv mv bun. Yietc norm yienh nquaqv ninh mbuo zungv mv bun. Daaih gorngv zaqc hnangv nor mbuox ninh nyei youz. Ninh nyei youz gorngv mv nyungc se ninh zungv yaac mv tov ninh nyaam mbuo nyei haaix naaiv. Maaih nduqc dauh ju yaangh naaic yietc gau ninh faix ninh nyei, ninh daaih nzaaux dorh hlo daaih ninh haiz korv-lienh haic. Ninh hnamv haic nyei, tov ninh nyei nyaam mbuo bun dauh ju yaangh ninh gan jienv ninh mingh, mv zeiz hitv deix ninh jangx haic nor. Ninh nyei gorx gorngv nyungc se bun se bun maah, oix longc dorh mingh aqv. Ninh nyei nyaam ndongc haaix mv bun, ndongc haaix mv tongx ix. Gorngv naaic se dauh ju yaangh ninh oix liouh jienv zuov biauv, ninh mv bun ninh nyei youz. O, haaix nor gorngv za'gengh noic mv duqv. Mv duqv sic ninh nyei youz ganh nyiemv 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 nyei. Daaih nor deix ninh ganh mingh huaav ninh nzong ndeic-jeic naaic mingh zoux duqv nor liuh yiem jienv naaic. Ninh ganh gaeqv duqv deix hauv daaih, zuangx jienv dongc, zuangx jienv caa, gaatv duqv deix mba'ndau daaih se zoux benx nqan daaih gomv jienv, mv njiec mbiungc wuov hoc, zorqv nqan daaih mbaeqc mbaeqc jienv naaic ga'hlen, liuh hlen. Yiem gau naaic se duqv camv hnoi deix aqv. Ninh mingh sau ndau laangh hlen naaic, ndau jauh hlen naaic, nzaaux duqv norm caengx nyaux daaih zouv wuom. Maaih hnoi dauh ju yaangh ninh yiem gau mv jiex biauv, ninh jangx zuqc m'dauh dorn, ninh yaac cingx daaih baeng zaqc nyei, homv jienv nziaaux mingh lorz buatc m'dauh dorn daaih. Mingh taux ndiev liuh aeqv, se buatc m'dauh dorn yiem jienv naaic. Ninh mingh taux naaic ninh mbitv mbitv ninh nyei duih, ninh hov hov m'dauh dorn. Dauh dorn naaic se korv-lienh m'dauh ju yaangh nyei. Ninh yaac m'daaih qam jienv m'dauh ju yaangh piun faaux piun njiec nyei. Zoux gau ninh gorngv se mv nyungc heuc m'dauh ju yaangh nzuonx mv jiex aqv. Ninh nyei nyaam gorngv zeiz nyei naaic, mv bun ju yaangh gan ninh zungv zeiz nyei. Bun ju yaangh gan ninh nor, ninh liemh ninh ganh zungv mv maaih hnaangx nyanc, ninh hnangv nor haih maaih hnaangx daaih uix ju yaangh laeh nor. Gorngv baac heuc m'dauh ju yaangh nzuonx aqv, deix ninh nyei nyaam mbuo yaac aengx hiemx ninh, nqemh ninh nduov ju yaangh mingh ndiev nor. Dauh ju yaangh naaic ninh hae hae mbietc. Wuom-mueic yaac buatc laanh laanh nyei cuotv, buatc dauh ju yaangh naaic haih hnamv dauh dorn nyei nor. Dauh ju yaangh buatc ninh cuotv naaic gaengh ka'lau daaih baeng zaqc nyei gan jauv mingh, mingh sau mangc, o, mingh taux huaav naaic suangx hlen, maaih norm mbaengx-ngaamh yiem jienv naaic. Norm mbaengx-ngaamh naaic se maaih i ong-fun yiem naaic. Deix i ong-fun naaic yaac mv maaih biauv yiem. Maaih dauh ong jauv gu'nguaaz sieqv hnangv. Ninh mbuo yaac mv maaih liangx-ndeic, ninh mbuo daaih lungh donx lungh hnoi hiuv duqv mingh gan mienh tov duqv mbu'ziex nyanc mbu'ziex, gan mienh tov hnaangx zengc hnaangx naamx daaih nyanc hnangv. Hnoi naaic m'dauh ong ninh yaac mingh tov duqv i zormx hnaangx daaih. Taux naaic daaih se ninh mbuo i ong-fun naaic nyanc yietc zormx nzengc mi'aqv. Maaih yietc zormx ninh mbuo zorqv mingh an jienv ndau mbaengx-zorng gorn, liouh jienv da'nyeic donx aengx nyanc nor. Ninh mbuo i ong-fun nyanc baac ninh mbuo yaac bueix jienv naaic njormh aqv. M'dauh juv yaangh se yaac daaih taux naaic ga'hlen naaic, mangc mangc buatc deix i ong njormh mingh. Ninh mangc naaic mbaengx-zorng gorn naaic se maaih zormx hnaangx nor. Ninh ziouc daaih ndaam jienv zormx hnaangx naaic tiux jienv mingh taux huaav m'dauh dorn wuov mingh bun dauh dorn nyanc nor. Mingh taux naaic se bun dauh dorn, dauh dorn koi daaih mangc buatc naaiv, o, duqv yietc zormx hnaangx. Ninh cingx daaih zorqv zormx hnaangx mingh an jienv ndau njongc ga'hlen naaic, ninh mv gaengh nyanc. Doix jienv norm ziangh hoc naaic ninh nyei gorx jauv jienv ninh nyei nyaam, hiemx jienv gan jauv daaih loh. Nqemh ninh nyei youz, youz aengx nimc ninh mbuo nyei juv-yaangh mingh. Ninh mbuo maaih nduqc dauh juv-yaangh hnangv, ninh youz zungv nimc daaih naaic mi'aqv. Mv zuqc siangx nyungc, ninh mbuo daaih mingh mbuox ndau laangh ziouv mangc gaax zorqv ninh nyei youz daaih baatc fai se hnangv nor zoux aqv nor. Mv zeiz nyungc, ninh mbuo youz zorqv m'dauh juv-yaangh daaih mborqv yietc donx. Mangc gaax hnangv nor deix nor. Ninh nyei youz mv duqv aqv, youz ga'nziex ninh nyei gorx ninh nyei nyaam, mborqv ninh nyei juv-yaangh mun haic nor, se ninh haiz korv-lienh haic. Ninh cingx daaih gorngv nyungc, tov ninh nyei gorx, tov ninh nyei nyaam mv dungx mborqv m'dauh juv-yaangh. Naaic se zeiz nyei, naaic a'hmuangx ninh haiz jangx dauh juv-yaangh haic, ninh nduov m'dauh juv-yaangh daaih hnangv. Heuc ninh nyei nyaam mbuo baatc nor se baatc ninh hnangv, mv dungx mborqv m'dauh juv-yaangh. Ninh nyaam cingx daaih gorngv nyungc se hnangv naaic se baatc ninh nyei youz. Ninh gorx gorngv wuov nyungc baatc ninh nyei youz naaic, ninh nyei youz naaic mv maaih haaix nyungc hnangv nor deix baatc. Ninh nyaam gorngv, Aav, naaic ninh maaih nzong ndeic ni. Maaih nzong ndeic jaeqc naaiv se mbuo baatc ninh bun nzong ndeic jaeqc mbuo. Mbuo dorh mingh maaic nor, maaic jaaix mienh mv longc nor, mbuo maaic zanc deix zungv duqv nyei. Fai se maaic mienh mv longc nor, nyungc se mbuo dorh daaih zoux ndau-baengh, mbuo an jienv naaic pui ga'maeqc pui cuqv yietc duqv nyei. Fai se mbuo witv njang daaih uix mbiauz yietc duqv. Fai se mbuo yaac aengx zaengx dungz njoh daaih an jienv naaic, gorqv dungz njoh daaih an jienv naaic uix dungz yietc duqv nyei nor. Hnangv naaic bun ninh nyei youz bueix ih muonz lungh njang hnangv. Njang hnoi oix zuqc caeqv nqoi norm liuh mingh. Mv dungx yiem naaic aqv, oix mingh haaix ndau mingh go deix. La'buo siou la'buo nyei ndeic aqv nor. Gorngv baac aeqv, ninh nyei gorx jauv ninh nyei nyaam naaic yaac ken jienv dauh juv-yaangh nzuonx mi'aqv. M'hitv naaic se maaih dauh fin-jaa ong mba'bi baeqc nzengc aqv, hitc cuotv ndau ga'hlen daaih bingx jienv mangc. Mangc nzengc nyei loh, buatc dauh dorn naaic se hnyouv longx nyei mv baac yaac doh naanc haic. Zuqc ninh nyei gorx, zuqc ninh nyei nyaam zoux kuei haic nyei. M'dauh fin-jaa ong naaic ninh gan jienv jauv jiex mbiaangx maengx. Suangx hlen naaic ninh buatc deix i ong-fun bueix jienv naaic m'njormh. Ninh cingx daaih jangx zuqc, ov, ninh oix zuqc huaa benx dauh ong naaic, tov nyanc nyei ong naaic. Huaa benx dauh ong nyei hienh-fangx naaic daaih jiex taux mv huaav m'dauh dorn nyei liuh hlen naaiv daaih bueix jienv naaic. Ninh zoux hopv kormx kormx nyei hopv. Dauh dorn ninh cingx daaih jiex daaih mangc buatc naaiv, ov, naaic se dongh wuov maengx wuov dauh ong. Haaix zanc zuqc yaac m'daaih mv maaih biauv, yiem maaih mbaengx ngaamh wuov dauh ong wuov hnangv maah. Naaic ninh mbuo se lungh hnoi lungh muonz ninh mbuo yaac mv zoux gong, ninh mbuo hiuv duqv mingh tov nyanc hnangv. Ninh buatc dauh ong naaic bueix jienv naaic, ninh cingx daaih mingh ken dauh ong jiez sin daaih. Dauh ong ninh gorngv, Ov, dorn aac, yie se gengh haiz hnyouv sie haic aqv. Yie butv baengc kouv haic ov, mv maaih qaqv yangh jauv aqv. Meih maaih haaix nyungc benx nyanc nyei fai? Bun deix yie nyanc oc nor. Dauh dorn gorngv, Ong aac, meih mv dungx nzauh heix. Yie wuov maengx yie wuov maaih deix hnaangx nor, meih jiex mingh, yie bun meih nyanc. Mbuo yietc dauh nyanc deix nor, daaih duqv mi'aqv. Dauh ong ninh gorngv, Dorn aac, yie gorngv mbuox meih ndaangc mbaa, meih bun yie nyanc, meih goux yie mv baac aeqv, njang hnoi hoc daaih yie se jomc nyei hnangv, yie mv maaih haaix nyungc jauv meih oc nor. Dauh dorn ninh gorngv, Ong, meih mv dungx nzauh heix. Da'faanh noic duqv ong meih longx henv naaiv daaih benx aqv, daaih longx hnyouv aqv. Yie mv heuc ong zuqc jauv haaix nyungc yie oc. Ong mv zuqc nzauh heix. Gorngv baac ninh ken jienv dauh ong jiex wuov maengx ninh nyei liuh naaic mingh. Ninh zorqv wuov zormx hnaangx wuov daaih taan nqoi zoux i buonc. Zorqv buatc daaih bun dauh ong nyanc, zorqv buatc daaih liouh jienv ndau hitv deix ninh nyanc nor. Dauh ong naaic ninh daaih zorqv ninh wuov buonc nyanc nzengc mingh liuz aeqv, ninh buatc dauh dorn nyei wuov buonc wuov an jienv ndau. Ninh daaih aengx zorqv daaih nyanc aqv. Dauh dorn ninh gorngv se, Ov, ong aac, meih maaih nyanc. Meih hnyouv sie haic, meih nyanc huaang a'hitv deix nqaengx ni nor. Dauh ong gorngv se nqemh dauh dorn naaic njapv haic, naaic gaax dauh dorn mv bun ninh nyanc fai se mv bun ninh nyanc nor se gorngv zaqc nor. Dauh dorn naaic se gorngv, Ov, bun nyei ong yungh nyanc aqv, gunv maaih maaic nyanc oc, maaic nyanc longx. Mv hiuv duqv aeqv, dauh dorn naaic ninh daaih mv gaengh nyanc hnaangx. Ninh daaih hnyouv sie jienv yiem hnangv, nyaux jienv ga'sie, diev jienv ngorc jienv yiem hnangv. Dauh ong naaic ninh aengx daaih liemh dauh dorn nyei buonc naaic nyanc nzengc mingh. Nyanc baac hnaangx, wuov dauh dorn cingx daaih mangc wuov dauh ong naaiv, wuov dauh ong naaic se zuqc deix lui-houx daaih, hei hungx huv fei fungx fei nyei hnangv, forv forv wuov. Daaih buoz haaix ndau zaux haaix ndau orv cuotv nzengc daaih. Mienh yaac nor deix laih hoqv maah, yaac daaih yietc liuz mv nzaaux jiez sin. Dauh dorn cingx daaih gorngv, Ong aac, meih nyanc baac hnaangx aeqv, hitv dangh kuonx nor, meih mingh nzaaux sin aqv oc. Naaic dauh ong gorngv, Naaic nzaaux sin naaic se haaix nyungc? Yie naaiv yietc liuz yietc seix naaiv yie horpc mv gaengh nzaaux sin jiex nor. Dauh dorn ninh gorngv, Ov, ong aac, meih nzaaux liuz sin, meih nyei baengc cingx daaih haih longx siepv. Naaic meih mv nzaaux sin naaic, meih cingx daaih nor deix baengc mv haih longx aqv nor. Dauh ong gorngv, Ov, nyungc se nzaaux se nzaaux maah. Hnangv naaic yiem haaix ndau nzaaux, meih dorh yie mingh nzaaux dangh sin. Dauh ong nquaqv jiez sin mingh aqv. Dauh dorn naaic cingx daaih gorngv, Ong aac, meih mv duqv gaengh huaang. Meih gunv maaih maanc hitv kuonx. Meih za'gengh butv baengc naaic nor, meih mingh nzaaux sin se a'deix meih nyei aengx jaa baengc hieh daaih, mv haih longx oc. Ong, meih zuov dangh yie mingh hiuv deix wuom-jorm daaih gaax bun meih nzaaux, meih cingx daaih baengc zingh cingx daaih haih longx siepv hnangv nor. Gorngv baac aeqv, dauh ong yaac mingh bueix jienv dauh dorn nyei mbeix nqaauh ndui naaic njormh aqv. Dauh dorn mingh zorqv ninh nyei norm caeng-nyaux wuov daaih, dorh mingh huaav zaangh wuom daaih naaic zouv wuom bun dauh ong nzaaux sin nor. Dauh ong bueix njormh nyie daaih, ov, buatc dauh dorn naaic zorqv duqv nor caeng-nyaux faix fitv hnangv naaic zouv wuom daaih nor deix fungc gaux ninh nzaaux. Mv duqv. Meih mingh lorz nor caeng-mbeix hlo nyei daaih, zouv wuom daaih cingx gaux yie nzaaux nor. Dauh dorn naaiv yaac daaih mv duqv, daaih da'maanh mingh lorz huaax huaax gau mingh haaix ndau, ga'mienh zorqv duqv norm domh caeng-mbeix daaih ndongc haaix nyei hlo daaih naaic, taapv jienv naaic hiuv wuom. Buov douz yaac nor deix hiaangx aqv, buov zaangh yaac nor deix camv aqv. Mv baac mv dauh ong naaic daaih bieqc naaic gu'nyuoz caeng-mbeix mingh ngormv jienv naaic nzaaux sin hnangv. Wuom mbueix mbiornc mbiornc nyei mv baac ninh daaih heuc m'dauh dorn buov douz hiaangx deix naaic wuom gaux ninh jorm. Naaic gaax m'dauh dorn naaic se njaapv fai se yaac buov zaangh zoqc fai se sieqv mv duqv buov zaangh fai se ninh haiz wuom mv jorm mv gaux ninh nzaaux nor. Dauh dorn gorngv, Ov, ong aac, naaic wuom mbueix nzengc nyei naaic. Da'hnangv naaic hnangv, yie buov nyei zaangh camv haic aqv, wuom mbueix hnangv naaic hnangv, mv haih maaih wuom aengx gaux jorm naaic aqv nor. Dauh ong nzaaux gau ninh gorngv, Ov, gaux nyei aqv nor ninh cuotv daaih. Dauh ong se jauv jienv ninh bueix njormh naaic aqv, cuotv daaih naaic se dauh ong mingh zorqv ninh nyei lui-houx zuqv nor, ov, buatc ninh nyei lui-houx yietc norm laih hopv yietc norm huv aqv, yietc norm zueiz aqv. Ninh gorngv se wuov naaic ninh nzaaux liuz sin mv baac ninh ganh nyei lui-houx yietc zueiz haic. Ninh haiz yietc ga'nziev mv zuqv aqv hnangv nor deix zoux. Dauh dorn cingx daaih gorngv, Ov, ong aac, hnangv naaic meih zuqv nyei aqv. Meih zuqv nyei duqv nyei aqv, nyei naaiv yie jangx nzox daaih duqv i buo hnoi hnangv, mv zueiz mbu'ziex. Dauh ong cingx daaih zorqv m'dauh dorn nyei lui-houx daaih zuqv. Ninh naaic gaax m'dauh dorn, Hnangv naaic meih zuqv haaix ndau? Meih haaix nor maaih lui-houx zuqv nyei aqv nor? Dauh dorn gorngv, Ong aac, mv benx haaix nyungc. Yie zuqv ong nyei yaac m'daaih duqv nyei nor. Dauh ong gorngv, Wuov meih mv gamh nziex zueiz? Dauh dorn gorngv, Aav, zueiz daaih baav yaac ngaih duqv nyei hnangv, mv gamh nziex. Mv benx haaix nyungc nor. Ninh zorqv m'dauh ong nyei lui-houx daaih zuqv zuqv jienv. Muonz se bueix njormh loh, i dauh naaic bueix jienv naaic mbeix nqaauh ndui njormh. Bueix njiec njormh jienv dauh ong ninh daaih ziangh hitv nor deix njaanh ndortv, njaanh ndortv. Gauv dauh dorn daaih mv lamh deix mv haih njormh, njormh mv duqv. Dauh dorn ziangh zuqc daaih zueiz jienv naaic gaengh hlen buangc jienv naaic, mv haih njormh. Zoux gau ndaamv muonz jiex m'dauh ong ninh kormx kormx nyei hopv. Dauh dorn mingh taux mingh liepc m'dauh ong jiez sin daaih zueiz jienv, piun piun m'dauh ong nyei sin. Dauh ong yietc kangx haa daaih, daaih ziangh zuqc yietv tuix yietc dauh dorn nyei sin hlen naaic daaih ndongc haaix nyei laaix hopv. Dauh dorn zuqc yietc daaih nor deix ngaih jaax. Za'gengh dauh ong ceix daaih gorngv heuc m'dauh dorn nyiex ninh mingh bungx yiez. Dauh dorn gorngv, Ong aac, wuov ong ganh mingh bungx yiez maah! Ong ganh cuotv naaiv gaengh kouv lauh bungx maah! Dauh ong gorngv se, O, yie naaiv se guenx mi'aqv. Yie yiem haaix ndau yie daaih bungx yiez haaix ndau hnangv. Meih mv nyiex yie mingh bungx ndau gaengh kouv lauh nor, nyungc yie laanh liv aqv, yie daaih bungx naaiv mv suonx aqv nor. Yie daaih bungx naaiv duqv mi'aqv nor. Dauh dorn gorngv, Uv, ong aac, mv duqv. Naaiv yie fun naaiv dorngx hepc nyei hnangv, naaiv yie bueix naaiv yiem naaiv hnangv, naaiv ong bungx naaiv liuz mv nyungc mv benx. Hnangv naaic ong zuov dangh yie nyiex ong mingh bungx nor. Dauh dorn se daaih nyiex dauh ong cuotv ndiev gaengh kouv lauh mingh bungx yiez. Bungx baaic yiez, yaac aengx dorh m'dauh ong nzuonx daaih bueix jienv naaic. Hitv naaic se aengx i dauh bueix jienv naaic loh, bueix gau se daaih lungh ndorm mi'aqv, lungh njang jiez sin daaih. Dauh dorn naaic ninh mv maaih hnaangx, mv maaih haaix naaiv zorqv bun dauh ong nyanc aqv. Ninh ndaamv wuom bun dauh ong nzaaux hmien liuz aeqv, ndaamv duqv deix wuom daaih bun dauh ong hopv. Dauh ong ziouc gorngv, Wuov naaic ih ndorm meih bun wuom yie hopv hnangv. Meih mv maaih hnaangx bun yie nyanc naaiv. Dauh dorn gorngv, Aeqv, ong aac, yie naaiv gengh jomc nyei hnangv, yaac mv maaih hnaangx nyei. Dauh ong gorngv, Aav, yie hiuv nyei hnangv maah. Dauh dorn gorngv, Wuov ong, meih fu hiuv nyei? Dauh ong gorngv ninh hiuv nyei. Dauh ong gorngv, Wuov meih mv gaengh caeqv liuh? Dauh dorn se daaih gorngv, Wuov naaic corc naaiv caeqv liuh ong zuqc hiuv nyei. Naaic se lungh njang aeqv, dauh dorn oix zuqc caeqv nqoi liuh, jauv nzong ndeic naaic bun ninh nyei gorx jauv ninh nyei nyaam aqv. Dauh ong naaic ninh se daaih gorngv, Dorn aac, meih mv dungx huaang. Meih mingh zorqv meih norm caeng-nyaux naaic cuotv naaiv daaih bun ong. Meih lorz diuh nor ndiangx-gorngx nor dorh jienv cuotv naaiv daaih. Dauh dorn ninh yaac daaih muangx jienv dauh ong nyei waac, mingh zorqv ninh norm caeng-nyaux dorh jienv cuotv naaic daaih. Zorqv duqv diuh ndiangx-gorngx dorh jienv cuotv naaic daaih. Dauh ong heuc dauh dorn longc qaqv mborqv taux ninh nyiemv mingh nor. Dauh dorn ndongc haaix nyei gamh nziex mv mborqv. Wuov dauh ong ninh gorngv nyungc dauh dorn gamh nziex mv mborqv nor se ninh ganh mborqv ninh ganh aqv. Ninh zorqv diuh ndiangx-gorngx daaih naaic daaih mborqv ninh ganh nyei ziangh sin, haaix ndau yaac mborqv gormx. Mborqv ninh m'nqorngv, mborqv buoz-zaux, haaix ndau yaac mborqv nzoih, yaac bieqc mborqv yaac bieqc nyiemv, bieqc mborqv yaac bieqc nyiemv. Yaac bieqc nyiemv se yaac bieqc zorqv norm caeng-nyaux daaih zaeng ninh nyei, ndau wuov nyei wuom-muic. Nyiemv gau zaeng gau se duqv naaic yietc caeng-nyaux nyei wuom-muic buangh aqv. Mv zuqc siangx mv dauh ong ceix daaih souv jiez sin daaih gorngv mbuox mv dauh dorn, Dorn aac, duqv nyei aqv. Mv zuqc siangx naaiv se dongh naaiv oc. Yie jauv meih nyei en-zingh dongh naaiv, laengz meih nyei en-zingh dongh naaiv oc. Meih goux gau yie, mv maaih haaix nyungc bun naaiv, yie bun deix naaiv meih hnangv nor. Ov, naaic ndaangc wuov dauh ong naaic ninh ganh mborqv ninh ganh nyiemv wuov se haeqv gau mv dauh dorn daaih oix muangv aqv. Dauh dorn daaih nor deix nyiemv nyiemv lorqv lorqv nyei, Ong aac, mv dungx mborqv, mv dungx mborqv. Korv-lienh ong haic, Ong mv dungx mborqv. Mv baac mv dauh ong ninh daaih mv muangx, ninh daaih mborqv ninh ganh nyiemv. Dauh ong naaic ninh gorngv baac ninh cingx daaih cau zaux daaih mingh aqv loh. Jiez sin daaih cau zaux mingh, mingh duqv i buo mbieqc aqv. Buatc huaax benx yietc dauh fin-jaa ong daaih, siaam fitv fitv mba'baeqc mba'bi mba'baeqc nyei gan jienv jauv mingh, mingh dangh nor se muotv nyei, mv buatc haaix ndau nyei. M'dauh dorn naaic ninh mangc njiec norm caeng-nyaux naaic, o, m'dauh ong nyei wuom-mueic naaic daaih benx yietc caeng-nyaux nyei jiem. Dauh dorn zorqv puangv puangv deix jiem daaih mangc se gengh duqv camv haic aqv. Doix jienv norm ziangh hoc naaiv, ninh nyei gorx jauv ninh nyei nyaam naaic yaac daaih taux daaih siou la'buo nyei ndeic aqv. Taux naaic mv buatc ninh nyei youz caeqv ninh nyei liuh guangc, la'buo ganh zorqv douz mingh buonv nor liuh. M'daaih douz daaih nziaamv nziaamv nyei ziec norm liuh, gunv ziec gunv mietc. Zieqc baac nor liuz, ninh nyei gorx jauv ninh nyei nyaam cingx daaih daaih taux daaih gorngv, Youz aac, meih oix mingh haaix ndau ganh mingh aqv. Yie mbuo gan meih buov meih nyei liuh nyei oc. Mv baac meih buov, yie mbuo gan meih buov liuh mv baac yie mbuo mv longc gong-buon nyaanh lorqc. Da'faanh meih mingh haaix ndau gunv mingh duqv nyei aqv nor. Ninh youz yaac aengx hnyouv longx nyei. Ninh youz gorngv, Ov, laengz zingh gorx mbuo nyaam mbuo tengx yie buov liuh. Hnangv naaic yie yaac mingh aqv, mv baac aeqv, yie zungv se laengz mbuo nyei en-zingh, mbuo tengx yie buov gau liuh mv maaih haaix nyungc bun aeqv, yie bun deix jiem mbuo nor. Ninh mingh wuov maengx ninh nyei norm caeng nyaux naaic nyau duqv yietc puangv jiem daaih bun ninh nyei gorx bun ninh nyei nyaam. Ninh nyei gorx jauv ninh nyei nyaam, Ih, naaic se meih haaix ndau duqv jiem ndongc naaic nyei camv? Ninh cingx daaih gorngv nzengc mingh mbuox ninh nyei gorx jauv ninh nyei nyaam. Ninh gorngv se deix jiem naaic se dongh huaav maengx suang wuov dauh ong wuov aac, naaic dongh wuov maengx dauh ong naaic la'buo deix i ong-fun naaic, la'buo mv zoux nyanc lorqc, mv zoux lingh mv zoux ndeic naaic, la'buo daaih lungh hnoi hiuv duqv mingh gan mienh tov nyanc hnangv, dongh dauh ong naaic bun daaih aac nor. Ninh gorx ninh nyei nyaam ndongc haaix mv sienx. Ninh cingx daaih yiem gorn gorngv taux dueiv mingh ninh buangh dauh ong hnangv haaix nor. Dauh ong jauv ninh yiem hnangv haaix nor, dauh ong hnangv haaix nor deix bun jiem ninh. Gorngv nzengc mingh aeqv, ninh nyei gorx jauv ninh nyei nyaam naaic yaac aengx hnyouv hlo aqv loh. Hnamv ziangx se m'daaih aengx mingh nduov m'dauh ong naaic bun jiem ninh mbuo nor aqv. Maaih huaav maengx suang deix i ong-fun naaic se yaac m'daaih ziangh ziangx ninh mbuo bueix njormh nyie daaih ninh mbuo yaac mingh mangc buatc ninh mbuo maaih zormx hnaangx mv buatc nyei. Dauh ong naaic ninh daaih nyau jienv hiemx aqv. Haaix dauh daaih nipc ninh nyei hnaangx mingh gengh haiz qiex jiez haic la'haiz. Ninh nyei sieqv-fun gorngv, Ong aac, wuov meih naaic, ong gorngv meih se meih mv haih qiex jiez mienh, meih mv hiemx mienh ni waac. Ninh cingx daaih jangx zuqc, Ov, gengh zeiz nyei. Ninh oix fiou yiem gong longx nyei, ninh jomc kouv ga'naanh mv baac ninh mv hiemx mienh, ninh mv zoux doqc zoux cunv mienh. Lungh hnoi naaic ninh tov duqv zoqc duqv camv se duqv mbu'ziex nyanc mbu'ziex hnangv. Ninh jangx zuqc hnangv naaic ninh yaac mv hiemx aqv. Ninh aengx heuc ninh nyei fun yiem naaic zuov ninh. Ninh buix jienv ninh nyei mbuoqc huv aengx mingh lorz hnaangx nyanc aqv nor. Ninh nyei fun naaic, dauh sieqv-fun ndongc haaix oix tov gan jienv ninh nyei ong mingh. Ninh ong mv bun mingh. Ninh ong gorngv se ninh nyei sieqv-fun naaic yaac butv baengc daaih mv gaengh longx camv. Heuc ninh sieqv-fun yiem biauv manc-manc zouv ndie hopv, hopv ndie dingc nyei, mv dungx jangx zuqc, mv dungx la'kuqv. Ninh ganh mingh lorz daaih duqv nyei aqv. Mingh tov deix duqv camv duqv zoqc aqv, nzuonx daaih i ong-fun daaih manc lomh nzoih lomh nzoih juangc jienv nyanc nor. Gorngv baac aeqv, ndongc haaix nyei ninh mv bun ninh nyei fun mingh. Ninh ganh mbiaauc jienv biaav mingh loh, gan jienv jauv mingh. Dauh dorn nyei gorx jauv ninh nyei nyaam naaic haiz dauh dorn gorngv liuz, ninh mbuo yaac ndongc haaix nyei mingh lorz jauv dangh jienv zuov dauh ong mingh lorz nyanc nor, ninh mbuo yaac dorh jienv dauh ong mingh ninh mbuo wuov yiem. Hnangv ninh mbuo nor, ninh nyei youz nor zoux, dauh ong yaac bun jiem ninh mbuo aqv nor. I hmuangv mingh cienh cienh dangh dangh zuov zuov ndiev buoqv jauv haaix ndau yaac zuov nzoih aqv. Zuov gau gengh se buatc wuov dauh ong ov, ndongc nor muoc huv huv wuov, zuqv jienv lui-houx, fih fungx feqv nyei, mbiaauc diuh biaav nor, buix nor mbuoqc huv gan jienv naaic jauv mingh, tov jienv gan jauv mingh. Haaix dauh maaih hnaangx bun hnaangx, maaih haaix naaiv benx nyanc se bun haaix naaiv oc. Tov mbuo mienh muoz hnyouv longx bun yie nyanc jiex yietc hnoi mingh, bun yie nyanc jiex yietc donx mingh. Gorngv tov jienv gan jauv mingh. M'deix i hmuangv naaic ciepv buatc naaiv yaac a'heiv haic aqv, longx hnyouv haic aqv. Ong aac, njongc gan yie mbuo mingh, gan yie mbuo mingh, yie mbuo bun hnaangx ong nyanc nor. I hmuangv cuotv daaih, daaih ken jienv dauh ong yietc bung, yietc dauh ken bung buoz ken jienv gan jauv mingh loh, mingh taux la'buo nyei biauv mingh aqv. Ninh mbuo daaih daix jai daaih zouv lai hnaangx ndongc haaix nyei kuv. an jienv orv la'haaix ndongc haaix nyei camv naaic daaih baaih jienv naaic nzangv nzangh nyei bun dauh ong nyanc. La'buo i hmuangv daaih yietc dauh zueiz bung, yietc dauh njaapv bun, yietc dauh njaapv lai uix, yietc dauh njaapv orv uix. Dauh ong daaih nyanc orv nyanc hnaangx nyanc gau daaih zungx nzengc aqv. Dauh ong souv jiez sin nzuonx aqv nor, laengz zingh deix i hmuangv. Deix i hmuangv gorngv, Wuov nyungc hnangv naaic ziangh zuqc wuov nzuonx hnangv nor. Dauh ong cingx daaih jangx zuqc, O, nyungc jangx zuqc naaiv aengx maaih hnaangx zengc, lai zengc naaiv, orv zengc naaiv. Nyungc mbuo mv longc zuqc nor se bun yie aengx biou jienv nzuonx oc nor. Deix i hmuangv se aengx zorqv daaih lorz norm daaih gan ninh mbuo biou jienv bun dauh ong dorh nzuonx nor. Mv baac ninh nqox se gengh korv-fiqv gau aqv, daaih nyaux hmien nyaux muic nyei sieqv mv duqv bun. Ninh nyei auv se oix jiem daaih, yaac daaih zorqv daaih biou ndongc haaix nyei longx daaih cunh dauh ong bun dauh ong dapv jienv. Dauh ong aengx nzuonx aqv nor. Ninh mbuo gorngv, Wuov naaic daaih ziangh naaic nzuonx aqv, mv jauv en zingh yie mbuo aqv nor. Dauh ong jangx zuqc, O, wuov yie fu maaih haaix nyungc jauv en zingh mbuo? La'buo i hmuangv cingx daaih gorngv, Mv duqv. Hnangv naaic ong meih oix zuqc aengx mingh nzaaux sin nor. Dauh ong gorngv, Wuov fungc mingh nzaaux haaix nyungc sin laeh? Mv nzaaux, mv nzaaux nzuonx hnangv nor. O, i hmuangv daaih nyau jienv dauh ong mv bun nzuonx. Ninh auv nyau jienv dauh ong, ninh nyei nqox yaac m'daaih mingh buov douz, zorqv ndaamv domh caeng mbeix wuom daaih buangv mingh, hiutv naaic yietc caeng mbeix wuom, ndongc haaix nyei jorm daaih zomx dauh ong bieqc norm caeng mbeix mingh nzaaux. Wuov dauh ong daaih bieqc mingh nzaaux daaih wuom gunv nzaaux wuom gunv jorm daaih ngaih mv duqv tiux cuotv daaih, tiux caeng mbeix mbaang nzengc mingh. Wuom kung naaic daaih nduov wuov nyei cix naaic douz ziangh zuov daic nzengc mingh. Ninh nyei m'jangc mienh naaic cingx daaih aengx zorqv ninh nyei lui-houx daaih yaangh m'dauh ong zuqv, aengx yaangh m'dauh ong bueix naaic. O, weic ndongc haaix m'dauh ong mv kangv bueix, m'daaih i hmuangv daaih zomx m'dauh ong bueix jienv la'buo nyei coux. Yietc dauh zatv bung buoz, yietc dauh zatv bung zaux daaih yaangh m'dauh ong bueix yietc muonz naaic. Bueix gau ndaamv muonz se yaac aengx dauh ninh nyei nqox naaic m'daaih yaac aengx mingh nyiex m'dauh ong mingh bungx yiez. Dauh ong mv oix bungx yiez, zorqv ndongc haaix m'daaih yaangh m'dauh ong mingh bungx yiez. Gau gau m'dauh ong gengh kouv gau mv lamh kaux aqv loh. Lungh ndorm jiez sin daaih m'dauh ong ninh gorngv ninh nzuonx aqv, lungh njang ninh nzuonx aqv. Ndongc haaix mv tongx i, ninh nyei auv naaic m'daaih aengx nyau jienv m'dauh ong. Ninh nyei nqox naaic yaac mingh zorqv duqv norm domh ong ndongc haaix nyei hlo, ndongc haaix nyei hlang, ndongc haaix nyei njongz dangh wuov, heuc m'dauh ong nyiemv wuom-mueic njiec norm ong buangv mingh, ninh mbuo cingx daaih duqv jiem camv nor. Heuc hlo maah, hnamv jienv se daaih duqv yietc ong jiem buangv mingh nor aqv. Zorqv norm domh ong daaih tapv jienv naaic dauh ong nyei nza'hmien. Mv nzunc siangx la'buo m'zorqv domh mbuoqc mborngz zuei daaih naaic m'daaih nqaaux m'dauh ong. Ninh nqox zomx jienv dauh ong, ninh bun ninh nyei auv nqaaux longc naaiv hietc domh mbuoqc mborngz zuei naaic mborqv nqaaux. Mv jangx zuqc mangc, m'daaih muoqv yietc mbuoqc zorng mborngz zuei ninh nyei nqox ganh nyei kuv-kuotv. Gauh ninh nqox m'daaih yor yor ngauv ngauv nyei heuc ngaih mv duqv mun haic nor. Zoux gau ninh nqox cingx daaih souv longx nyei daaih, daaih zaangv jienv dauh ong bun ninh nyei auv m'daaih mborqv. Buoz zaux haaix ndau yaac m'daaih zuqc ninh mborqv gormx nzengc mi'aqv. M'nqorngv haaix ndau yaac m'daaih zuqc ninh mborqv gormx nzengc. Gauh m'dauh ong daaih mun daaih ngaih mv duqv, ngingh ngongx ngauv ngingh ngongx ngauv nyei heuc hnangv. Ndongc haaix nyei nyiemv gau ndongc haaix nyei kouv mv baac wuom-mueic yaac daaih diqv dien diqv dien hnangv, mv haih ndiepv duqv mbu'ziex njiec naaiv norm ong. Ninh mbuo i hmuangv daaih heuc nyiemv hlo deix, bun wuom-mueic cuotv camv deix cingx daaih haih buangv ong. Naaic zorqv mv buatc haaix ndau zouv ndiepv mv duqv naaic ong ndorn haic, daaih yaac m'dauh ong nyiemv aqv. Daaih mborqv gau m'dauh ong gaax se kouv haic aqv, mun gau se ngaih mv duqv aqv, ngauv tin ngauv deix nyei heuc. Heuc lungh heuc ndau nyei zoux aqv, baan paanx puoqv-puoqv nyei naaic zoux. Simv yaac simv mv duqv, daaih zuqc liuz mbuo nanv jienv buoz-zaux nyei. Maaih dauh nanv jienv buoz-zaux, maaih dauh mborqv aqv. Norm hoc naaic se liuz mbuo m'dauh juh yaangh naaic, Yiem naaic ninh mbuo, yiem ninh nyei youz wuov zorqv nzuonx daaih naaic, ninh mbuo zorqv m'dauh juv yaangh daaih naaic ndoh jienv ndau kamx-buoqv naaic zuov biauv. Mv ndoh nor, a'hitv dangh ninh yaac aengx biaux nzuonx ndiev ninh nyei youz wuov nyei. Mv duqv, ninh mbuo zorqv duqv diuh hlang daaih ndoh jienv naaic. M'dauh juv yaangh naaic buatc m'dauh ong se zuqc mborqv mun haic nyei, ngaih gau kouv haic aqv. Ninh cingx daaih da'maanc da'maanc ngaatc gau diuh hlang ndutv mingh. Ninh cingx daaih baeng zaqc mingh longc nza'baengx ndaam jienv dauh ong nyei wuov norm mbuoqc huv wuov. Tiux gan jauv mingh taux huaav suang hlen mingh lorz m'dauh ong nyei sieqv-fun, bun dauh ong nyei sieqv-fun mangc liuz m'norm mbuoqc huv aeqv, ninh cingx daaih aengx dorh jienv jauv daaih. Tiux gan jienv jauv daaih, dorh jienv jauv, m'dauh sieqv-fun yaac gan jienv dauh juv naaic daaih. Daaih mbiaangx mv jiex norm biauv naaic cingx daaih buatc ninh nyei ong naaic zuqc deix i hmuangv mienh yiem naaic mborqv ninh nyei ong ndongc naaic nyei kouv. Mv duqv, m'dauh sieqv-fun ninh cingx daaih tiux mingh wuov huaav mbuox laangh ziouv. Laangh ziouv cingx daaih mingh mbuox la'buo nyei hungh baeng daaih taux daaih naaic, zorqv m'deix i hmuangv ndoh jienv dorh mingh wuotc zuiz. O, la'buo dorh mingh se la'buo laangh ziouv naaic, la'buo dorh mingh taux bun domh jien la'buo naaic zuiz. Dorh mingh wuotc zuiz gaav, dorh mingh wuonx liuz 10 lengh hnyangx faaux mingh cingx daaih bungx cuotv nor. Mv diuh gouv naaiv ninh se gorngv taux ninh nyei youz naaic yaac yiem longx nyei, mienh yaac heuc longx, heuc zingx, heuc suonc nyei. Mv baac haaix nyungc ninh zungv yaac siouc kuei. Setv mueiz lungh zaangc yaac korv-lienh, cingx daaih bun jiem ninh. Ninh yaac daaih duqv deix jiem daaih dorh jienv mingh, maaiz duqv biauv, maaiz duqv lingh, maaiz duqv ndeic, yiem jienv kuh yiem, kuh nyanc kuh hopv nyei. Maaih ninh nyei gorx jauv ninh nyei nyaam naaic yaac heuc hlo heuc mv benx, heuc doqc heuc cunv. Mv baac oix longc ndongc haaix nyei camv, haaix nyungc zuov douh camv, haaix nyungc zuov douh mienh nyei, zuov mauv mienh nyei, mv baac setv mueiz yaac lungh zaangc la'yaac mv haih houc la'buo, cingx daaih bun la'buo yaac mingh wuotc zuiz. Mv diuh gouv naaiv gorngv nzengc mbuo naaiv liuz aqv oc. Laengz zingh mbuo mienh muoz lomh nzoih tengx jienv muangx gouv. Mbuo mienh muoz dauh dauh yiem longx baengh orn.